Asemelie mbangora chatorora wasani waito. Rarama kweli no mobisa. Otochana. Erotoura awasani waito. Erotoura awaibori waito. Erotoura nonya na bana waito. Tatigara tutarino wasemelia. Rarama kweli no mobisa. Otochana. Erotoura awasani waito. Erotoura awaibori waito. Erotoura nonya na bana waito. Tatigara tutarino wasemelia. Twensina twe aliganie kumbera makweli ekero agocha. Yesu Mogotu kana wature abaraire. Tochenge no mogoko goso aso gomenyo baye. Bulia wakare na kare makweli takobaroro. Twensina twe aliganie kumbera makweli ekero agocha. Yesu Mogotu kana wature abaraire. Tochenge no mogoko goso aso gomenyo baye. Bulia wakare na kare makweli takobaroro. Rora makweli no mobisa. Otochana. Erotoura awasani waito. Erotoura awaibori waito. Erotoura nonya na bana waito. Tatigara tutarino wasemelia. Rora makweli no mobisa. Otochana. Erotoura awasani waito. Erotoura awaibori waito. Erotoura nonya na bana waito. Tatigara tutarino wasemelia. Tata kwalire ira koba ise sintakana koba mosacha wababoraka tachirerero otolemye. Tata kwalire ira koba ise sintakana koba mosacha wababoraka tachirerero otolemye. Abwatiabwo rao si Onyamora na ndi moimoka sobwango egere muroche tutaide kwenda bwango muroche munensere. Rao si nanda sora ndonsi tema sana kobeke maski. Tema sana kobeke maski. Ekero toko na koirora ige sababu nero tema obeke maski yao. Tema kobeke maski. Talio sukinze obeke. Anya rao steyo. Mekenene abano yo mongoro gotera lakini ndi mekenene uriori ka mekenene nchwanga sobwango ni mate no yo mugo chotera mekenene ngairende gwachi naye kero mekenene oinera abolire totebe gente kenga ekero mekenene akana gocha abaiga baikira Julius Nyakundi Rasugu Koruchache, Honorable Wilson Nyakundi Abuga, Honorable Arnold Rasugu Gamba, Honorable Makana Sanyo Chofrey, aspiring MP, Kitutu Chache North, Teresa Barongo Ngenyi, 6 Max Diagnostic Medical Center, Nomura, former Councilor Mariba, Richard Mukuanya Kundi, manager, Monyero Ward, Miruka Central Church, Miruka District Center, Elder, Keroka Choir, Charles Orare, Ginarome Reverend Enele Asuma, Oikira, Tangaso, Ibirogo Nchira Birogo Chavitaraika,
ntwasaba nga bali moraria mwikaranse birugo asabunagaya sarenda tabagani bekaranse busia abagani bakiri nabange nande nabaminto yoribona utoko beka baikaranse inse ntutu ikaranse birugo ngai mekere nare mekere noro nchwango tera Miruka district nchwango tenanga bwa simuriga bali barwa Miruka district ngai mole tenango Miruka tenaigo rabwa simure nchwango ga mwa kwipcha bwango Miruka nchwa Miruka Edward nchuo cha anoga neirie nchuo cha bwango Miruka maro aba minto bali twaru Miruka nagokira balisia nabangina bali mwensi mwacha nasaba seseni inchito akwebicha twensi karibu Miruka nchimo akwebicha abagani baito bale maega mata akamuranche bagadre gorane linene igota kono gotina maega bunchu gocha gora mwatumna mogoterena abande bagocha bagoterena no bono igo program yego pe mochoko gotokongara nchwango gocha gora abagani bale maega gocha goroga iga nchwango gocha Omako ti akwanirie tari ayibweka Muyamore abasani bo Mong'ina njono nsongo saito mbunyunyu matali lakini otore Miruka district ase Omochokoro bo Mong'ina yakatwalingana ligi ya sana Pastor Julius Julia ngai bano kwagenda onero mo pastor ito okatwalingana ligi ya sana ingana lero ndiko tanga no ino musubati naende bakurute nchiringia nyasaba seni. Mbiamana sana, ninatambua uwepo wa mwakilishi wa mheshimiwa Chimi Nuru Angwenyi Ogamba Richard Arani. Karibu sana, iwe naye nganoga ni ili kobe yarabu asu ikaransete. Tiango ndarao murandi yo yarasukia sinini kepindi kenda. Biamon naende oko Edward taraika fundi wa mitambo kwa nili fundi wa mitambo taraika lakini mimi waligato muganyete ndemo ne familia yonsi nabasani baye bonsi njungo gocha ndemo chigocha tena bosio nabasani baribo acha bonsi bacha kwa pole ngai mwacha ndemo tayo no are ngai wacha njugocha nabasani bonsi bandemo wanandemo nabairi bandemo bari bonsi bacha kwa niapa ya ndemo njumo akwebicha ngai mwacha Joshua ndemo narangiria akaramo tayanga abana bo Mong'ina Joyce Kemunto oraire oyo no mumuro yo monne nera narangiria nabasani baye bonsi nababacha kwa niapa ya ndemo ase no tambuga tabuya ndemo ngai wacha naye tuacha kwa pole kama kuna wengine wamekuja kwa niaba ya Joshua Ndemo mmekaribishwa nyote mfike hapa kwa ajili ya picha hata Ndema aweze kuona mmefika kuomboleza pamoja naye. Wote wenye wamekuja simama vizuri mtoe maski ili picha iweze kuonekana sawa. Abantu bande bonsi pi na banda bamutara ikanini tokanyete suka mwa kwebicha mwensi pi bari mwacha kwa ajili ya Ndemo bade chibicha hakabuya kabisa Asanti abasani bandemo abairi bandemo bari bonsi mwachire ndiamono oyo minto Kilimenti Abuga bari bacha kwa ajili ya Kilimenti Abuga nchungo wocha na inu mwensi mororekane naende mwakwebicha Kilimenti ne familia aona basani ba aona bairi bonsi
Kuna wengine nimeelezwa ya kwamba hawaelewi lugha ambayo tunazungumza. Wale wote wamekuja kwa ajili ya Clement Abuga kuja kuomboleza pamoja naye. Kama mko hapa, wakati ni wenu, mje mpigwe picha ili muonekane mmefika. Kama mko hapa, mmekaribishwa nyote. Kuna wengine wanaendelea kuja. Naona wengi wamefika. Wamefika sawa sawa. Fundi wa mitambo, piga picha vizuri sana. Smile kidogo. Asanti Clement pamoja na marafiki zako na ndugu zako. Aya, sasa naenda kwa Oga. Wale wote ambao wamefika, bari bacha Senge ncho ya Oga. Abana ba Joyce uraire. Bari bacha Senge ncho ya Oga. Nabasani ba ya Oga manyana ncho. Na yetoga nyeta Oga naranga. Oga ngayo sore. Kage endrate kona gocha, Oga ngocha ara koranga rakare. Bari bacha Senge ncho ya Moseti. Toko genda bwangake Asenge ncho yechinsa toire eserekali te tobwata nande toichoranete nande nyanaye tobegetie maski koranje tubo munwa. Bari bacha Asenge ncho ya Moseti na Moseti omanyene ni nchigocha. Ekero Oga agenda tokona kweyariga ni gocha. Abasani ba Moseti, abagisangi ba Moseti, abairi ba Moseti, bari bacha Asenge ncho ya Moseti. Huyu ni mtoto wa mama Joyce ambaye amelala, na hawa ni marafiki wake wamefika kwa ajili ya Moseti kuja kuomboleza pamoja naye, na nyinyi nyote mmekaribishwa mfike hapa ili mpigwe picha. Haya, mtoe wenye amevaa kofia, unaweza kutoa kofia upigwe picha vizuri. Toa maski upigwe picha. Waoga waendelea kukuja. Endelea kupigwa picha vizuri sana. Salute. Pigia watu salute, mmefika. Asanti sana. Watu waoga hawajafika. Bogonko, kama uko hapa Bogonko. Bari bacha Senge ncho ya Bogonko. Ni nchungo gocha na Bogonko naye tenena. Bogonko bari bacha Senge ncho ya Bogonko. Oga bado nto moganyete. Bari bacha Senge ncho ya Bogonko tenena mwakwebicha na Bogonko. Tenena mwakwebicha erinde mororekane mwacha Senge ncho ya Bogonko. Biamono. Piga picha vizuri tena. Piga picha. Watira. Maria gocha akira. Tunasema asante sana, na wale wamekuja kwa ajili ya Malia wakuje mbele. Wale wamekuja kwa ajili ya Malia kujeni mbele. Bali bacha Senge ncho yo kwa Malia pole. Ni nchwa basani bonsi bali baigwete nga mamu mwa Malia. Osirire bacha kwa mwa pole kujeni kwa haraka. Ntoba ganyete moja sobwango. Bali bacha Senge ncho ya Malia. Hawa ndio wamekuja kwa ajili ya Malia. Bali bacha Senge ncho ya Malia. Tirimbo kabwango ndo chana abange mole. Bande ngoru bakale kurwe metemo ina linto baganyete moike mwensi egera mon ebicheye irwe. Malia acha kona koligere linga abana ubache tekero mamu mwa abasirete. Biko chirogora ali. Chirogoro. Tokonya uchirogora mura ige biko uchirogoro. Rogoro mube kansa wisa bantu bagwetira. Sana kero chibicha bakolire tosali utingo to genda kuchialia. Mbia mono sana Senge ncho mwacha kote Malia pole. Na wale wamekuja kwa ajili ya Bonareli. Bali bacha Senge ncho ya Bonareli. Bali bacha
Senge ncho ya bonareri. Wale wamekuja kwa ajili ya bonareri, kujeni mbele. Wale wamekuja kwa ajili ya bonareri, kujeni mbele. Bia mono sana abuna ubachire Senge ncho ya bonareri. Bia mono sana Nyasaye tiganyale kwa bakakubasenia. Wale wamekuja kwa ajili ya mora, kujeni mbele. Wale wamekuja kwa ajili ya mora, nanyi kujeni mbele. Bali bacha Senge ncho ya mora. Bali bacha Senge ncho ya mora. Mora naga netiko barora, bali mwacha Senge ncho yaye. Bia mono sana ekera abanyabicha bakorire tosaliuti toikaranse. Alafu tuone wale wamekuja kwa ajili ya boyani. Bali bacha Senge ncho ya boyani, kujeni mbele. Bali bacha Senge ncho ya boyani nini twaliganiri bosia. Bali mwacha Senge ncho ya boyani ndoche kwa Elia tera buya ya imokire yachire kwa iboyani. Karibu sana. Wale wamekuja kwa ajili ya boyani, karibu sana. Na bange bale na batoko balemereria. Bia mono sana. Bia mono sana. Bali bacha Senge ncho ya buga. Bali babuga karati gasi nini? Akeigo taike ya moiga. Mogambio itongo endara sande. Tigango tore gunkia go totebi. Ase familia abageni bonsi bachire go twa pole yangire libageri koreta pole yane na kurua office yetu ya chief ngenyi location asogo siria mongino minto ga tuanjete mono bono Senge ncho twarangeriwe ki office abo twara ko bana inuga gato babwate cia somo yegoyo lakini otogosaba okwabera kogenda tore turashugurikira chishuguri chinde chia betereiri intwe egendo tware ko basabere kemonga momaete corona nero di bagandire gochimaegaria asa nake make sure ngora are no muntu kera tokumanya sarwa abora nyore kabwa to buruiro sukamagega na nebeka chi mask mwensi enamba ya kabere chisindani chia corona
kero omonto amake sure obetirwe emiaka eri yabekirwe ng'a 58 gochi igoro yarusigwo ero nayo no omwana bw'omotienyi oyo omona bakobetu chisindani iche chire ase chisub county hospitals seito ga echire marani lakini abaminto banyamira county mbachibegete mangaga nabo kobeterwo njibwati mepaka ngalasi moende kisi nabo kobeteru mangaga osenyamira woko bamarani nabo kobeteru marani e county igento kende igoro yechi semi mwana tatoka isiko abana bali bakora 8 mono na butoko ligisaidi atoke polytechnic osa atoke skuru eri murangereti igawa baiboli mwaboli gukimuraro lekirani etari koiro mwana skuru report ya asa abantu be serikali barange naye ase engenjo yechinsa tigange mugambi mwenzangu abakwaniri ngane eri mutoko genda bya karibu sana. Uyamono mugambi master of ceremony n'abaminto mwensi aba bakira Senge ncho yo Mong'ina Joyce na incha yane no goteba pole mono asenge ncho Mong'ina oyo namanyire emyaka emenge ne familia yaye bono rende myaka yakure Nyasaye naye manyete tware gusaba Nyasaye akoro gwanja ase familia yaye mogenderera ko mokoremerania mpaka mwamwenirie nje ntegeti gukwana nda Senge ncho igotore bwango kwena ariko basabira amaya umubango bwo Mong'ina arabuya kuyamono. Asante sana. Wacha tuone wale waoga. Tuliwaita mkatukosa, lakini sasa nafasi ni yenu, kujeni mbele. Wale walikuja kwa ajili ya oga. Abuga no oga ni nani? Aya. Oga kujeni basi. Ni wewe? Okay, bagare monsi bara bacha konga pola Senge njogo sila mama mwensi pinya moro no mogotenda. Mare baro wale kuru kamera suneka posongo Onyamora mwensi wali mwacha nyamakole konya kurenda na kureka banda na mogocha gocha. Abukuru abu na omoko ba tamba teka mochiri bagande yo. Rosi nchukota magati nyakoro chukota. Nicholas karibu. Karibu wote. Mwa bango sinje chinsa. Mande moro wakunyu bare gocha timate senya mwaikire. Asante sana Sebicha. I think tuakore mengine yatafuata baadaye. Asante sana abotona wakonya na igo ili tuendelee mbele. Washrooms chinyomba chilichi abo bachenu abagaka muri lichi moina aria senda getagochia abangina guchirogora buiga matoka ikorogoro iga buiga abangina abagaka chai na chire guchimoina aria abangina bukorogora abo ntoto mana aba pastor mbali bachira Senge nchogo cha kwa pastor Henry Pole abangina ba Pentecostal Assemblies of God ntagete bate nase bari garioka ene lya barore aba pastor ba PH mo basiaitibo senior pastor Nyagoko na aba pastor bali bacha kwa ene report tenango yora bwasimole bali amo no mo basiaitibo James Ongondi
Senge nchibiro mutawanja mukore igaba pastor gaki. Nchuko cha mwa kwebicha. Gatoa ebicha nchwa. Ekera chi kamera no chira achirieta masasi kamiri. Nchiko ira na guchiarita bwati bicha. Liena liara chama nyenga ba pastor baye. Mbacha. Pastor sponsor bacha ga. Bali bachirene linchwango. Mubeke gatia umumanye ko mutuange bicha. Ayigubororo. Okay, aba pastor Bonsi nchubono, pastor Bonsi pibacha kurwa all places. Pastor barwa all places. Kurwa every denomination, njungocha. Pastor bakora ndiye nchiri yo monene. Mbaka barisia, mbaka bakatekista, mbaka basasiroti, mbaka ba overseer na ba bishop. Njumwensi gochaga igatoa kwebicha yase ebiche ya ba pastor. Pastor astenaga mwensi ebo mu pastor Mong'ina mu pastor Mogaka ga nchiri Yesu ga tebete na kiro monta yirande abasumba banyasaye tosukie maski yake ga egererende naliye munura arekane asekie nikere abarandi bonsi icho ngai mwacha abarandi muracha mwensi bali bechi biche mwatanga ebiche ine toroche twensi abande mbara abarura kabisa bayichira amuna Bishop John Mukaya kuru Nairobi ya alikitengera mwino njugo cha mwensi abasta mwasima ile kama wako bicha abasta abantu bakora ndio mogoko no morembe bali bechi bicha totebya nganga tu abeire aya onye mwakorire basta ikaransa omo basibwe katrine ebire biga igonda abire kuiranira Nyasaye mbuya ase twensi abatuachira ase ogocha koremia abaminto buna malika goteba kogenda ase nyumba yebiriro gere buya kobwa kogenda ase chinyumba chiemeyega tigantebye abe family yabosire ne family ya buga ne family ya nyamokengi manga Nyasaye anyare ko baisana letu langu na letu sote tumekuja hapa kufariji jinsi ilivyo tendo na hali ya kibibilia kwamba ni vema kwenda kuliko na majonzi kuliko kwenda kwenye viumba ama nyumba za watu wanaojifurahisha. Hivyo nawaombea faraja nyote, nawaombea amani ya Mungu, nawaombea na amani kutoka kwa Mungu. Bwana abariki, Bwana abariki sherehe hii inapohitimika. Thank you. Asante sana Overseer James Ongondi, District Overseer Itibo. Mungu akubariki na wachungaji wote. Sasa ningependa kuita wamama wale wanaitwa dada za huyu marehemu. Basi batu bamwe wa marehemu tena mwako ibicha ya muyokaga. Na ndonyi mumuru mwabane roro na bago swase timu hiyo. Basi batu bamwe wa marehemu bonsi tena iga mwako ibicha na igure ngabata kiri bicha. Yo bago tiga to bago toragiriri guchimaye kamuna bako genda. Basi batu bamwe wa marehemu Mong'ina uri oraira rogoro na bamura bamwe abonjwa. Ebichene ya ino. Kana gocha murani gutangazare. Bako na gocha kwebanga oyo iga sabron nyamumbori na ototomeire erengori ya shilingi 1000. Asante sana. Oyo minto sabron nyamumbori na otomire rongori ya 1000. Abuna bairi abanene sana
batare kombi gwase chenga mne maski monwa egana liye menwera rakana ne chimioro sukie maski nzake ga aba minto ayuturu abakwani ga rambara mabako iga mukwani aba minto mogo itaba maiga yaba iri agwa banene ne biro byabura onangara babare gukwana mangana mange ne chinsa tutabwati moroche chinsa cyachire mugambi ga monyera nsanga okumiri moramo sana muikaranstamo mutari distance na abandi musugetie mask igachange no munwa onte bimba tangasire ngabeke mask nande berare yake kuraso yonde omoiri naro chaga monene sana ojogotokoto apore abairi na abangira na abanene bono musomo nyasaye maraburi Francis Masani one keungo utago tokwani igo ningane elimo muno kwiwo mabasi akwana ningane elimo na elimo rioka tangete kyo maite bantu bamanye tingonere limore anu wate kyao ya na watu tatu kwerenda abakwani bensi kire asoko nyara bagambi ya moneke ongo abami ntabarai mukora mu bukutano yo na mwensi amwa ikire na bakwani jasomone tigango nkwane mangana abiriga omuchoyo na chireraro neliyakane ngakentangani kabisa na jeta igo na jeta Senge ncho yomusani one ogorukwa Samuel oyo menyeta since Australia igarenge lisabiki liane asomorobeli bwenkenya nelimore akarona ika nkanyora mangana makongo igona nyore tengina oyo orengo murwaire lakini ogotera pakanga kumya omong'ina ori agatera paka ritukeri matiaretie agakua agotera Nyasaye nana kororabo asobogima bwane inkarora mang'ana makongo egego kumya egatwarenge n'umusati ori nawo minju wango gocharende kiagara naye kwandete ta ekero nanyoro mong'inoyo kurukwa ekero nanyoro mong'inoyo kurukwa Joyce ina manyete naenda asobo maene igombwata chifamily sano na yamugusiye ngima abakungu bakurukwa muibori omwabo monto omuswati oyo gana manyore tore ne chinguru oyo orarire bono twakira gana manyore tore ne chinguru cyo gukumya agaturageria agaturenda encherare korenda muibori omwabo inche asobo gimabwane buna naga ikemya kemeronge taro nebere nene bono na nakorore kegara igomanyete ige kigusi muibori omwabo monto nekerecha kirenyasi baminto na nakorora enchera nche tomorwaire encherare nge komokorera encherare komosibia omong'ina okoroku Joyce timbwa tiwasi yogoteba ng'omong'ina oyo ochire nka otimokire na kiakogera natenenira nde nomogoko omokungu oyo asaba kungu gusi Joyce ina nakorora mokungu ongoyo abana benyombende enene igaba mwanche to wancha bakomuruka mama na nakororajyo gusiyeye chandegete nebitina gusiyeye chandegete neribero nenda muamu na nakororaya asobo maene abantu mbaro barabaya bakogenda iguru lakini omuswati okorukwa Joyce Nyasaye oyore iguru amosesenia nare gotigati injicha kana rurare nare gotigati injicha igana ikira naiga erinde mbatebya bamwe ikaranzire hamakorao naruka aragere ogende iguru tariyo korandia tariyo gochie kanisa tariyo kurwe sadaka apana amakorao
hagera ogende iguru chutimuka Amen. abantu abayijeje kanisa chikatetro chechoire lakini bantu mbali go chigoro ekiagera gokora kwa mwanya bantu nogo sale kubotambe Joyce akangumu bwekano ngatere naso cyose nago ginaterenire kurwa sekero keria na nagotia gukwa negoro ya Joyce ngwakira Samuel ngambia mono asokondeta sinkeye no muswati gatotere nego komo oyo yakoro kwekero ekero gyo kebiro naende ekero kya masimba aruriga bona abana bandete teiga nkamanyo cyo bunoro miyagaki nakorire chinsosore nyabere bakwani ogokwani baba to wese kondeterera ekiongo mbia mono azori bagana inu akimbia mono azoko nyanjira. Thank you. No igitura sama betigamba kwani mbia muri mwenzi na maine muna bishop abatebiri nje bono no mokasari na inde nje bono squeezing goranga muibolio minuto kunyara kumuikangera kini ayonsi na nyaroche ekero twachete konyoro Mong'ina orio monene ogotiraro ere no gototereria ari gototereria lakini bono rieta riokabwata omotware korangeri Joyce ingia abageni barire Joyce otoretere ndagira twari twakanyoriro oyo mukoro ku Janet nche bono namaete mokamu muroye kumbe olimo ibolio mwaborenge lakini kera togocha iga tokomonyora bwo Mong'ina oyo bono nabana baye batotebeti babo Samuel ekero Joyce achete etwakinete nere bono nabo tore omwana ominto mama yani obwanchani bwege kone Moseseni we Joyce tigati mukaso morembe Naomi Mainya kerero kia Masimba. Asante sana, asante, Mungu akubariki Naomi ekero kia Masimba omwana nago seni mono ekiongo mbia mona sogo chagoto apole monene tiago seseni mono nanda abantu mura barandia mwigeria abana baino na baroba barandia mumanyeti omoiberania bono mwana oye ono mumuroye bali moko ndogemba ali mwanyoro mo pastor omonene sana okorandi injiri ubate kanisa enene ono mumuroye omonene kirona randiti bwoye igoro ye injiri ekiongo igande beti ngaeno ntobe tokorandi koma matukonzi Yesu tiago seseni baba tenango ai njukocha abalimu bali babasomino oyo njumwa kwebichanere iga abalimu babasomino oyo njumwa kwebichanere abalimu bali babasomino omwana oyo media men totebi batina kibakwebanga yobarale monugo sabarange all teachers staff mates bo mwana oyo trenira na liara chiko manyanga abalimu bane mba jite ko ngapore nchungo muchegoro bwoyo yogosokia abalimu osokia abantu bakurikenda basia osokia barandia osokia abanyabiashara abalemine tugo omuchego bwato bwoyo bya igona abana batago kina omumurore sikoko chagwa changora wacha buya kuyariganetie umuchiono bwato bwoyo bya mabaka bali monse batokiro kora tata gakintebi mwakorire. God bless you so much abalimu, asante. Egerenge ni ase kanisa kera ringali Nyasaye na nene abageni mbara bengenjo sana baremereri ko bamona intwe tete ko batambua omugaka Arnold Rasugu nchungo gaiga just one word please omugaka Arnold Rasugu noyo minto omongino yoraire usengina bano nabe tate bingena ngenda bya baba one word ego sinyanga mpole nabageni bachango tebas karibu which one ngo chakera pastor one word akero kwa rangeri there is something wende ko pass kuchia sabantu ngeta ekeyemo na nditi kwenda outside muno mwako ri maraburi akwana maraburi kwa randi die nso yo taigwete
kara tigare mega ingwa kuri gasiao na inje no ndera ini eyo wone gento nda kwa ne kemo Mong'ina yo minto sirete ena tete kumanya leita anu Mong'ina wa savania kare bari ngetugeta no Mong'ina sarang obwanchani bwaye ntobwati mangana turaya mentera aba bakwana na raina ndenda kwana maskani mwamo waire na arorire na maya na ndengo thank you family mwako minto nasirete moina aisecha ngana ngamba mbio Mong'ina yatindeku lakini mnatua kwane tega bakasukia chinsa mbasuke tituko hours from today paka maambia chinsa tiganya saba seseni na ande ntoranyora bangina bako BF no tima tibona bako chikona kurumaega yawo kubori ko ikiranga nkinga kiwacha bono kwasu kweresa nga kumukwani wacha wosenki yacha abangina bakare irongori ko rwari Natani wese wa usabania ogendo chasoni ogendo makana na ndege sande kinkware gokomba usosibi muna gwakanyora kwanywera ndo gotigo urweire ngwa koreteki bono ngari baga 1 minute nkwane gento ndo chega setu tako na kuramana abantu moko buna oyino raira mbo yare bogere onye no udayo kurukwa Ruto nsigisi akali onye no uhuru mbogi ko yakali mwama na gutingana chisegia na keombe nkeyo mobwate ko tebango chusa batorigende kwete ekero gwate biwe gento nayo kumanyanga kyoko genda na abantu gutwachire kubori egento yotakire kubori tako chaka kumubori kumotebya mangana muna totene nega twatebi wa mangana bonga mbabore ngebo ntatore ngebo omwana ogokorama no mwana gw'emyaka 5 10 aire bese aramu bwa matubwere tafatari umugusi mwewa muna abantu baitu baminyogeti gura ikibya bari mwewe tinga chichi kiagusi mogende ngora toko gusiringi 20 kwate kurama omuntu ga digeri abantu bamina bari babori chikura oremba qualified na bari more kerogo tako na gotobori nkinyare bagotenera ayo yotenenerete nkiatenenerete onyo ikaro yoro nkiatenenerete tiga abantu tochambwane toro yora koreki oyora tokonye origere ritibo yeita akero togotenena to matenga 1 ninje ndo chega ndokegenda no ndamente tokaegwe university ya ngoyerenta nganyarebe tego eta nyarebe oitari kuchikoenda university umuswati oyo minto nere twaminyoka nikomo tukareta pake vice chancellor gatoe university tokana ya chakire tukabekirwa mangana paka bano tokororeka na itibone skuru enkora ase Kenya taye yabano nyambari ne chamaega lakini abana bare Mario se 20 na ndo mwana ngombo ndoka chiro ko ndoka ngana achaete bono nkitoko kinyo nyantubu atisemi nonye no leader yonse tubwate se itanja ngo taro cheskura ro se ngakia bari mbago ikaranza ngakiba menyete mwame utago tengara suuna bono siasa bwate na arita irekrio wango bwane bakoreteki igomo nywete tena batebiga tako na batenga kwana nga tokinyarebe motogia kerabwate bikorobire kori ntuki omugako ebwatorwa mwako makana omuntu wenda gukwana mangana sokoro yaye I don't know nyamongo nero re sokoro yaye isene sokoro yane enga kiasanyo na abantu bandi barenga ngotare ngo mwe ngombe acha kunyomera ni ngota chiete ko ibe ngombe acha kunyomera omuntu nara no nyina yebuno karansta no re boronge mbona ni bwata makosa aho oninara ore boronge yesa acha na riora ora abantu bana bakoreteki bono inchente atukubatebiga onye tori kokora gento nyasaye tadi koira abantu boro iguru nganga ngukira igati nkwana nganyare bokora na chankorere gento giti togo chiguru ekiare tori monto uro bwomukia iguru tayi okaranso go kokore gasio wose wano mochi korara chitoronchi kare iguru bono mbura ne gaso chikokoro rene inche ninga saine chikokore bere mo iguru me kongsana yo mwanyuna nabe kaiga pastors don't allow drunkards baje kanisa ime
ekero omonto agoche kanisa ore drunk nkie bukwa goteba cheneka omano chikorwe kingwanso kia mwamana gotengera abantu politicians to your churches na kikero confusion yako omana korwa manoti gocha abantu abakorandi gungo ni chibesa batagete omurandi arigerete chibesa mwati wo muntu go dance in the church otindete ngai garwa chinyike sana igoro nchi agendo nyansa ina njira nike mwanze karwe siringi yao lakini ore perfect to God. Amen. Yes. Ngara suunga ngatoka kota nayo konge miaka monywe na kibekego omwana ona abekera matako muchanji masabantu omwako yokorire mirima nje na murente teitibo garis tukaya ngoro tukabeka mutonto tukabeka tambacha tukabeka kuchite maate ebintu biro lakini skuru teyo wagachu kurusagini abegeta ekorunze paka igor mwaro ngane secondary school yagachu akro tu sabe university atu amekoramwa tu ametenga bana mwabonko nero muntu te outside ngenyi otari consent na itu anga chingo ko moko tuga abaryambaro chiduka anga ngokomba guchire mwame oteba ngabana otoribuya siasa nyechiere ngona tubuate makana nti na dikiraire lakini ngoko mukana kana with reasons tonyoro muya ondu ucio ngati ngwako mupira manyoro rente kerema ego ri no tobekere na kieke moro cha makongwa tawerete nsa ti onye tari ngaki yaera angana abatebi pastors be perfect roranga kugirina to na sa kumukina abantu na bakongu ko iregoro no ene kinyambikera onto tagore tiganya saba konye tiganya saba sesenie na makana tako na kuowa dikira your interest tomunyoka bono ntuma ndi usenko ngaki ogo tokiraga we are with you and we will do with you ayoro muyaka yo to ne no wata bia abantu no itanjo yo ndi tiganya saba sesenie abantu ba minto abasani ba madam minto Kemunto amangana ena mange nande no mongnore bwa abantu bonsi bwana asifiwe nje Kemunto usira kwa ye once twete bobe sana ikiagara kana lengo mwana moke inche mongna yunesi ali gotome go se chumbi mwasarange inkogenda nanyora ebitanda bire bitatu igia Kemunto igia sabania ne igia sarange bedroom yemo ande bibwata ine tali nga bisugeti ko cyari bire raini tini ko banga ina inje nari onata nisa mama ari ontume chumbi na nanyona ho bale bonsi pi mongina saranga ndega kuramanya busera na korra bwanchani bwarenge muno bwake muntu na sarange akia bangina ba minto na korra bwanchani bwarenga seke muntu na sarange Nyasaye tigasi senye omuchyo sabania abantu abonse bararire sabania urarire sarange Kemunto bono omuchyo abantu barone chikasini na abachukuru na sabire omuchyo yo Nyasaye osisenie Kemunto mindarare byana abana bana okire byo mangana abere mwana kurukundemo omulisia isinya bwana asifiwe omwana chulia omulisia korumate omorandia ama sabalia baba bangina bo mongina saranga ale goteranga obwanjani bwakare bakakera tarujikende omanga Joyce ngikwaira bageni mundu tayo saranga amanyite bakekera tantanire kubwa mwibuli mwabo ku Joyce biya mono ga kinche ngoro kurecho osiralio natani muno yominta kwanire ntwale the university no mubosia na maite abantu bakareta siasa no yomito chali sina maite urale ono muno mwali umweshimi wito gachira iga asanyo no mulisi ale na akuru ochimwale kora mwana era kwe umulisi no mulisi mwana mugosera no murengerete na barayi bandi bonsi bacha muri no bosi bore yokwanya abantu baminto amaene Nyasaye inalende tabakimbi sikonge 207 na ende kusiyenge mati yangiro lega iganseito muntu tayo oroche mechanda yabete 207 mune na roche mna moko yukonge there the main gate from Kericho from Nandi paka wapi paka bangina bakarupara toni abago tu para don university bago to komulinga madam ngaya bana baitu bale ngababuli abangina aba esidie ngusiyeri mukairusia mukagenda alia bono ngantu ntu anakomenya myaka 40 ngantu bwasito abantu bamito menyete lift vale abagusi mbabwata mali musiko
tigakoleta mang'ana uchuki tigatwanchane obwanchani ebintu bang'ina bagosomba abana bagokenyugakia bang'ina baminta bagaka aba obisiane yarenge dispensing room abantu bagosomba chigari kurukuricho bakanganyore shock bakabani yandana kugwena yasa mubo basikona kumyoga akinga chibese chimubo iruse randi yeso umuranyi yasa gochora bwana asifiwe. Madam takwanita mang'ana babwento wake ruchinko byo n'umugambi neto bwate biyamana sana chianti chiri chakwe bichaga kyabere mutakira haruguru motire gucho bari bakwe bichaga abageni babere boka umupasta atene narandi injiri kanselo mariba toretero mheshimiwa ngo Geoffrey Asanyo atatebye nga erongori atoretera na magombaye mwagesibiri nagesibia wasibia beka on tino kwage gebendu ya alo okay abantu ba minto pastor mwachira oyo minto Geoffrey Asanyo nabageni mwarwa various places nabakwanira mbia murasoma nene njebuna mwaigwa igonde former councillor umaliba Mong'ina oyo sirira baba lakini tinda ituchia mange onta getukurwe gisambe gekeiga nchombo ata bakungu wetani oyomo lakini manyanga ningole sukari chikiro ibere mbwate gocha ekero na rusirio na oyo gochia urionde na bakorengera ngobono mubuku urio enda gochia ri gobwate nyinge iyo yabeta bauti kone chikiro ibere na gora gosekire kiro pati muno Mong'ina yatogigwa omanyete mokungu teiyo oraga sikibanda bekikiage omokungu osia mwiburi mwagocha kurugira abantu iyo ni sumu intinde tutung'aina na iyo negento giyo kuminga sarangero rangiri Kemunto tindi nguru inchuru giraba mura kirango orgwa ene Kemunto abamura bakaraki baragira bono bamanyire kubwata na magoko bachire bonsi which is very bad twakumire sana patirende gento nali gwa pili ase abamuraba bono monye konye mumaetenga nyakonero manyite kisania kuruga bono teyo bono moche mungusana ne nganji tinyore twokima cha tinyore tiengisaine mwanse kuruana je baba na kwete na tata teyo Mong'ina minto no twakaumiranira bamura Mong'ina totebinga aje bunore igaye nindo chino sali enka yane egere kwiringa lakini bono takora diki teyo bono ni numweka muraro lenga kimogokora lakini bagendi naraso muchia obeka bana ba mina montu ngamangana naro sabania garo yo mwabatata nkwanira mangana siasa masini ni ntararangirio yo mintu Geoffrey njeno mwana siasa na abai miaka 10 patirende igando chenga omosemberere konurense ntoga nie bintu biguchikorete sigi Kenya tiga abantu batiga mangana ya babuate oborai Nyasaye kurwa ingo oy into we don't mind patirende what I know omugako yo kurukuru regeti bono gogochikuritaya okorira ya ayaye oinyuira bang'ina baburaka oinyuira bagaka bari batabwati bang'ina nko barumia regento naende ekera abantu bako na ukwana nga gose ngo uruta akorete kindu sta akorete ki uru na Raila na ubarete ugatusi yachira bono bosongo gantu bwate president yaite kurukungwae ebwate paka chi administrator na bobwende kulinga cha abantu bakorete ki ngaki abantu bamenyete nonyenge ntoge gotokororo batoereri gucha lakini kibasyo cyarure national government yakorere ki cyachire bosonga lakini rende ngwa otemire ekiaro chenchiri kisi town yabere buna Nairobi rero tokonyora so gweta bosongo igo gotachyo omuntu kwamanya gweta asa abolire to expand kisi yakore egende guchiororo igo rende nche na gotenga te togenda ngora
nche nare goteba iga muno yo minta akwana Joffrey oyo minto makana uchira ntunturi gukana makana noyo ito pimbo ya mbali aiui nyoka enyimbo bwata kobokonero ra itere ngiti abu so asiya ikire bono makana ntunto ready, we want to support you ekera bekebe naende onye gogo tosinya agapara kakawere toko chomi karuguru muno goso ago kirogoro iga ari no toko bekire mikurugoto togo soko kuruseino ego era abantu batukorere gosol sana ari no toko je tobeke mikurugoto tajya bangina ngabone kero tari gweta gochia ekera twachandikire sana igorende incheo nare goteba ngaki ntuntori kobetereri kuborai oborai nya sao kurwa igorende without wasting time oyo mindo makana please nchuo kwanira abantu aba na bobwate chikura naende nabege tokoboko achi nabege tokoboka mono asante. Thank you abamintu mwarentira magombo ga yemwensi ase wetimo komongino minto Joyce Kemunto ngari tigangire libageri mbate vipole nende mbiyana ase mwachire sobonge kwalenta magombo litangani kabisa ngwa kambi yamona ase ekamiti ariko banga manganaya no mwana Kibagendi na mwana makana abandi bonse bomochigaiga eldande yamona abandi bonse aso wancha kwalenta okwani uko Mong'ina litukuli rero Onyamwatanga sirese egesa muno Mong'ina ariko yani gumambia lakini muno yo mintata yabagaiga mwana kansela rasugu to kavolinga ga kimotari wancha more kyagara Mong'ina yo bwo kumisana na watu ari gotaka gochaga tubate ipole no yo minto cho konyaramba nere mambia konyatu atanga asira into moganche Senge njobu anchani mukalenta litukuli rero. I was extremely happy and touched. Yasava sini sana. Mbuya mono. Abantu banya moko yasava sini. Because you are in the main committee. Moganja ngatiko Mong'ina ni gulero. Igana ranga nabwate meeting yange very critical and very important in Nairobi. Lakini aro Nairobi yange chinsa ikumina machamambia nkere okani ko Mong'ina Joyce no Mong'ina wo kumisana na batewa bakwani batebire no murandi itogaiga maburi na bande Mong'ina Joyce no Mong'ina wo kumye Mong'ina ga vegeta very strong foundation iga rochi no Mong'ina sarange avegete foundation iga kerachite iga she found a very strong foundation weterese moiboli omwabo Mong'ina sarange. She adopted that. Bagaswana na kabisa ura kanga tari abaiboli bamwabo. And it's very unique. Njetinanya komanyanga abangina mbabe amo like kingi ncho Mong'ina sarange bangino Mong'ina Joyce Kemunto. They were like sisters. Tukwa komanya gose igabanywa mira samu. Abana babo igabare very close the same way. Abana na wata tumogendere igo paka kae kero moja kora bangina kero yesa ojo kuya abachole bae Mong'ina igaveka very strong foundation in this home. Mong'ina ruroro eldandemo bwata na bamino mwensi moba amo kapisa mogende no bwanchani bo Mong'ina muno Mong'ina avegete foundation egere abantu bagendere ko ba sesenia nende mogende no bwanchani ubu Mong'ina agakore gasi enkonsane se kanisa eso gotumia eso korandia ringana ya Nyasaye nje nare gotewa iga abantu baminto bage soko eso Mong'ina saviti na kioge. If there is any project you Mong'ina atigete maiga I will want to complete it. If there is any project in the youngs muratake any project
gira abe kanisa kera abe ninki ekerio Mong'ina atagete kiagera ono Mong'ina bworinge bwengenjo Mong'ina Joyce was a great woman. I'll be there for her. Pastor Korwa Miruka, you have taken Mama's footsteps. Biyamona sana. We'll do what Mama wanted to do, lakini hata quality. Naende kama wate development projects igaiga, I will want to be involved. Egento mwalimu Joyce raichate bagaiga no yomintora sugu. Egente kike university ya iga ngetindio jikoetera esa abantu gali ngoenda straight is magoa. I'm going to go and push it. Mwalimu Rejo, I'm going to push it. Muna njende iga nanya kutangwa visinde yonse any office ya serikali tindio yotanga mbuke an appointment no month ngoenda straight baka visi ya magoa mote bito university ya kwende ya iga itibo nende gankuru jibes chane chigwanza a foundation ya university. I'll do that. A university ya iga nebanga itagete million ya mogwanza iga na bankuru yane yanse kwagacha straight itibo atibo kongo egento ntagete abana baitu banyore nafasi bagosomera yeah tari twanzo kubaita siasa ga igo saga iga makoli bosa montate ikora binta okora bita ikorekana kana nyeta abana bachandegete gario igana jete oyo mintora sugwa gantebia utare ko ansa eskuru ga iga motonto a secondary nganse eskuru garia nagajite birasi tari wange birenga kansara 4 birasi bine nagajite eskuru yagende bwane bwata bana side ya 300 tabande mota tutakanyeria tire mwako mino mwanjene komo bakanyeruka jora masanya. I'm so happy about it. Na ende twaende kunyibwatsi eskuru yeito yeitibo no honsomete umaitu ari kurwaria twaitaga iga Kemunto twaenda kuchimoino obosoku sana na ane primary galia ni nje ntalere eskuru elia njendore mechanda babwatoro mbakonye eskuru ya primary nende a secondary nje ororo inganse foundation tinyibeke nonye nyomba chinyoro umaitino bosoku sana umaite ga nona asoma nonye ne bintu byonse mbwate nyasanse senine senje itibo secondary bosoku wanne sana reverend omo overseer, I'm going to come in a big way mbakonye secondary itibo bosoku wanne sana yankolenta basani bane mbaroro banyanjite kurwalisi kombalenta na igurera sugwa atebaka igangambata gitomorai tito kora kora rinde gasi yonre bageri yo gotoka mumaye korera inumweka omonto ngatebare ngani ntagetegenteki ngete inumweka maratebe kimara ningi saine mogontebi gose banote mota nganse kweoniga ya mina jua omonto gwanza kweoni itabwatiri igori ano monta ngaki ande gaiga nintagete nsoke omonto nago jikane nyoke monta yo muchikana giagera weikoti gabantu baje seino okori giororo darigo ya imo kimura renga iwa moje gari bwana mwino matenga ki no ene delegation montenga ki ndotagete otokonye gabo getutu jaje ortara tra maendeleo manya kurwaro ndigio bwangaini bwana ga muna manyete kire ward torego sento beke no ene sako esake ya me mo kire ward gaiga ego konya no financing yabantu wale biashara mo konyeka ni wamonya komyo karibu songo mwaka chironi gari no isingi mwatate etelivu 20 takonyora ako kare biashara nende ine gasiane yango kora ya consultancy biashara ni manyete am expert in business na wango konya abantu bakore biashara nende abantu nana bangina tokore women groups na bo bakonyeke mo gotakaigo ekarona akode binte bingenya inumura amanye muna mogontebi rasu wese wana mvo benate ayo cancel minto maliba tigato kore gasiri tangani mwako yo tigarete na bokorekane igojibosio ntokora mune kwenda igotinte beti na njayane nyasaba sini soko ngaribaga nende ngo tigandi kiribu sano gaiga kiragoreru abageni no anirongori gabo biyamana sana mugambido kwandia mangana maya taisa ni karanze mese ko kwana mangana okay mugambi biyamano nyasaye tiago sini bona ginkura ni uchi ase kanisa omonya gitari nara go se doctor nera ogokwanira abana bagosoma mangana
lakini ntegeta cha abakwani ko bakwani woka momanye nga bali mutegeta abana basome mwamo consult Peter Dr. Peter Kamova kora nchonyo gotige to mwana sikotari uchi school na magosa manene tigansa bokwabera kimoranje yana atakansabe naro ro murandi wanega Pastor Martina. It's nice to see you. Enjoy gake. Oyo pastor wo kumia. Omo pastor akorwa Andrews University gali America oja gusoma oja kuranda iga kyoge na gasoka. Tari muntu wo kumia. Andrews University. Omo doctor aso warandi. God bless you Murandi. Thank you so much. De tokole gasi yaoga. Yana yuko sabaiga. Oyo minto choga sitene mero rinje mbwate moko nyanjira ga kingende. Na wanali ko takambere baka marago but please if you can allow me ebintu mbere bitigara tabisiniga na atakanchini gereringa biabeire gara mambia ngakitoko kumulenta. Sawa sini. Ndoko mugambiri bagagendo biya. Tumusabire nga nyuma chama ya sako gendo gochia. Peter Nchungu kwanire tarioka abana alikwanire. Tarioka igatu. Tendo umbe yamono. Mwana mbio, pole sana. Nje nyamumbo. Ande bita. Anse ito. Ndoyo mazeze. Mazeze ni mama sabania ne, mazeze alenge kingwere. Sabania ne romonene. Bona na igoto watu mwijana so zero ko Mong'ina baba. Mong'ina baba ga chita ga 1967 asubali bata manye timba tebi. Egara ika ga tanyo tari ntu alenge bingwere inje na mumanyi. Na nyamumbo lietariane. Ona yetunga twarenga ine. Nero rego tobere ko tubugoria. Ga twara kumya ko chane ro turugera. That was 1967. Are to joro abana bane otubugoria. Umwe jana manene aso gusira ko Mong'ina oyo. Lakini baona rende abatebete nga makweria yangaki. Amaganga ako nakoiromo ogangaki. Baichora. Bona ndugu yana natebe gende kama twakwanire igoro ya university mayango ga igama kana stock about ya university na maendu yana ga iga kanso de university bona university era babu anya bana mbai bagosoma ene chimbo chiyo somororo na mbai ngaki nkwane sabana nyomba jaga jiro na te banga jiko jaga foundation etire ujigoro ai mangai bana manga ya ndoje mayanga na iwete boli yote yange foundation go the foundation mayango watu wakamnyana kama na akuru akaja Nairobi sana you will start a foundation. I will start it. And from the foundation we will proceed. We shall proceed together. Very good. Na ndo ko teba iga enyombe cho yagajwe talingo ko jiwe abana bakoleki so that we have our children bako endaria so that we don't have somebody from outside baoja kosola ria pole sana mayango na igore ngangwa kwa nalingana wali ngari wakwana omanyete mbara indure ntoja wakajinkobi indudo akajinkobi osto akaki na ande na mungate aba yanga Laikipia nje ometa saka Naivasha which is next to Laikipia moiso no na ngala Laikipia yo abantu bakona kuboboka ga yanga ye na igweto monto yo maga igo mwana gete kengwere ko mati ga igo kana ki ngabantu baitirwe ogane no ari ngo kubago idwa kamwana ngakale ko mati ga bugirango mate akona kuboboka jigoro enogo idiot ogona kuboboka papa utakora iranga tata utaje igoro kwanyoretwe umwana uyo gabi arugore go tuiga njobume akonyorwa na omuroje kurwa ariga ekengwere kya igoro nero go erunya kora mabagambiro goro garia mbare nge moiso ndaza ko Naivasha aza ngoka oka ige kya yo ngoka aya nawo bande bakamenya ko jaro ngo ita igango enda singa kolema ngana oba ko nakora mango ngomuntu oyo ngakia ngo ngane bono bagusiye kero ko Nairobi otoko dina jigari yagusi jango tai jabo ikoyo o doma ko ndro jugi baro na jibu to jiguna ko makana ne guru ko rubo jagaiga abantu mwaza no Mong'ina murare ntwa jibu mamo guru bozongo jagaiga kiro kwa mangana mange modoro wazi kwa mangana guru baro no muriri oyo is a fool okwane gore guru baro we are talking about ko enda ikuru tari jibu baro ngayigo toira asante sana naona aba manza tometa baro aria ngauna gi jibu baro ngogori je jombe ego yoria yekwete mbiyamano sana asante sana ndu yana abana basome tiatwire ibageriga totegerere ne twensi
ngira nilibageri ase kanisa. Madam karibu sana kurwa bwore to musomonya sakwane mo wanja mategero murandi kara kurandia Biamono programa asiwaikeire ntwaete nyakembe netere libageri terango neriao Umeandaliwa mapambo ya ajabu, macho hayajapata kuona. Wateule wataingia mbinguni, ni maskani ya milele. Yerusalemu mpya, umeandaliwa mapambo ya ajabu, macho hayajapata kuona. Wateule wataingia mbinguni, ni maskani ya milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Malango yake lulu, Yesu ndiye lulu, kifo hapa na pale, kinyonge hakitaingia. Maskani yake Mungu ni pamoja na wateule juu milele. Malango yake lulu, Yesu ndiye lulu, kifo hapa na pale, kinyonge hakitaingia. Maskani yake Mungu ni pamoja na wateule juu milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Tutaingia mbinguni kwa vishindo, shindo, furaha ajabu, masikitiko yote dunia kwa heri, ni kuwa naye Yesu milele. Sabaja tangoro kwa Irene yasomu lianga njeno bwasomu lianga yosire tembaba Mong'ina Teresa osom iga rwale te tare konyara kabaga wikaga ninje nanyara wikaga iga
ekanisa yanengo tinyakembanya STA. Biamono. Abangina bakyoge district engima women ministry njungo gocha sogotera erinde mwariganie amageni oyo sirete no Mong'ina kyoge district kabako na gocha. Kuna mwenzetu ametoka Uganda anaitwa Flavia. Dakika moja, hebu kimbia usalamie watu. Flavia kutoka Uganda. If you are here, kindly kuja haraka. Abangina baimba hiyo. Abangina Onyamora. Mwezi Kyoga district yengi mabangina mora. Oh, asante sana. Habari zenyu. My name is Flavia Kwambuka. Yes, and I am from Uganda. Oyakuru kuvapia ni Kwambuka kuru Buganda. Oh yes. Yes. Yeah, so I am a guest of the Bosire family. Igaro mogeni gocha se family ya Bosire. And I'm pleased to be here today. No bero no mogoko monene ko ba monene inu ga igarero. Please accept my sincere condolences to the family and relatives. Pole ni sana. Pole mono. Okay, I am honored to be part of this celebration of the life of grandmother Kemunto. Naba ale oyo mogwe family yo Mong'ina Kemunto. Mbuya muno sana, and God bless you all. Otebirembi ya mono nani ya saa tako basteni mono. Moko wali kanyo mogeni yugo cha se family rende. Thank you and greetings from Uganda. Nando tumira maiga kuru Uganda yetu amange nyapoke amokera ke. Thank you. Abangina. Ande.
chinga chechi toko abalisi baito bekanisa ya Gesoko ase Mong'ina Joyce ari goshiriki erinde bagendererie program iyo minto erikana karibu. Byamana sana Emre. Karo kuigwa abantu bakona kuba igo chinsa nkoera chikari. Onaga ni goteba nga intwe koruga soka so Mong'ina Joyce Kemunto arenke gosasimira otore no mogoko monene. Ekiaro Mong'ina oyo igarenko Mong'ina mwanchete Nyasaye, Mong'ina mwegenwa, Mong'ina oteneine bokongu, Mong'ina osire kanisa eri paka ase yaikire. Igari gotena gakwane twakora rio kamuna bone machine yetu kwanira nero tebete ngarasi miguru. Na inda kamuna teba nga sire kanisa yaga chenyombe nkiya yabageni bakobera. Ekere tugwate kambi nemero biriende. Igasirete kagenderete gokoro gosangirira kwa yaso kubika amabati. Na inde nere twari kuboringa emata bano ngakioro chengane otatebinga yibeke otatebinga chimuna murego chibeso chireme uko chisoke bwanko emirobiri akorekane. Wana tuma yanko ngayagenda oboringa project kyo Mong'ina bwate agasokire wanansanyo. Tomotebinga no kubika amabati enyombe iyo yabageni gosaso murandi ararare. Erinda chatokonya yibika amabati ere. Konengeringo murigitore tomotebe. Wana ntete kuira chinga kiechi kwariga ni mupasto ito Mong'ina pasa Alice Nyakundi linda toretero murandi ora torandirero pasa karibu Senge chinsa nduri ukwana mwana mange lakini onda etawateba nga ekare sa tebete nga mte resurrection am the life ncheni ncho kuboki bunobo gima yora nyegine na akwa moyari igo Mong'ina Kemunto tari moyo byamona sana karibu pasta. Abana ba Nyasaye nende tigamba kwani boirire bya tokwere neri Nyasaye mbiya mane kiyagara bwanchire twaikira seri tukoria rero nende otene nirama ne familia ye goikali tukoria rero ekero Mong'ina Joyce ago chikobe kwa sarati mokera goike Mamioro kobokiwa ana batosemera tinga nagendera gotene namane yamateye linde lyaire libagali nene asengencho yokora eyamate yonsi wano asengencho chinsa chiaerire na inde ntugane tikurandiwa kyagara lingana lya Nyasaye na liri koreto baremu ase chinkoro chiairia nyekire ne chinda chire no bwaba ego nabonta geteko takora chingaki lakini ritangani nabonta gete kwegenanga amageni yora manaintwe oyorure asense engao nabwato yora makonya kasingencho yokoiwa chebare konya. Our guest, where is she? She's there. Most welcome. Chebare konya kare ogambotia oburamu sanso kravanya mukamago mukisa. Okay. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kwa kumkaribisha mchungaji mwenzetu ambaye atachukua sehemu hii ya kutusomea neno la Mungu. Lakini kabla ya hayo nimefahamishwa kwamba wakati ule ambao wachungaji walikuwa wanafahamika kuna wenzetu ambao wamekuja nyuma. Our pastor from Isinya district nimeambiwa ako pamoja nasi pamoja
na wenzake. Pastor from Isinya ako wapi? Most welcome. Karibuni na wale ambao mlikuja pamoja nao. Hao wametoka kule ambako mtoto wa familia hii anaabudu Ndemo, Elda Ndemo. Haya basi, wenzetu watatupungia mikono, lakini ningelipenda kumkaribisha mchungaji akaweze kufanya maombi kwa ajili ya kumkaribisha yule ambaye ataenda kuhudumu pamoja nasi. Hebu wale wengine mtupungie mikono. Asanteni. Mchungaji karibu. Yule ambaye anaenda kutuchukua katika ibada ya siku ya leo si mwingine pali ni mchungaji mwenzetu ambaye mnamjua na mnamfahamu kiasi. Ni Pastor Dr. Keva Matena ambaye ndiye alinipisha sehemu hii. So Pastor, you are most welcome. Tutafanywa maombi na mchungaji kutoka Isinya ili Pastor Matena asimame kwa ajili ya huduma. Pastor, you are most welcome. Kabla niombe, pia nitasema ya kwamba poleni watu wote wa eneo hili na wasafiri wote wa mbinguni, tuko safari moja. Kwa majina naitwa Pastor Andrew Nyambane. Kwa hivyo nashukuru hilo jina nimelisikia, huyo pastor ambaye atatumegea mkate ya kutufariji. Sio siri, alikuwa mwalimu wangu kama ni yeye, lakini watu huwa wanafanana majina. Lakini sijamwona uso, lakini hilo jina haya akisimama nitamuona. Hebu okay, Isinya inapatikana Kajiado, lakini mimi ni msaliwa wa Machoge. Kwa hivyo hayo mengine yataongelewa baadaye. Kwa saa hii ni neno la Bwana. Hebu nifanye maombi. Tunyenyekee, ninaomba. Mtakatifu Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu tuna nafasi ya kutambua sisi ni akina nani. Sisi ni kazi ya mikono yako. Ulituumba, sio sisi tulikuambia utuumbe. Ulikuwa na kusudi. Na asante kwa maana hata kama tulikosea kwa njia moja ama nyingine, ndipo maisha yetu yakawa mafupi. Tunashukuru ya kwamba ulitengeneza mpango ili yapate kurudi vile yalivyokuwa kwa gharama yako mwenyewe. Na mchungaji ataenda kufafanua zaidi ni kusudi lipi ulilokuwa nalo na linatusaidiaje sisi ambao tumepaki tukiwa hai. Na je, kwa wale ambao wameenda iko nini? Kwa wakati huu naomba umtumie mchungaji. Yeye ni binadamu mwenzetu, lakini sauti iwe ni yako kupitia kwake. Yeye ni chombo. Na tuna imani ya kwamba mmoja au wawili watafaidika na ujumbe atakao utoa, ili ituongoze tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Haya basi, wangapi pamoja nami wanamkaribisha mnenaji wa siku ya leo? Pastor, you most welcome. Mwanafunzi hakika amepata shida kukaa na kutulia, kwa sababu hasa aliposikia jina langu ndio sababu amesimama hadi atambue kwamba ni mwalimu ama ni mtu mwingine. Nami nimeshukuru sana Pastor kwa kutambua kwamba wewe ndiye mchungaji wa kijana mkubwa wa boma hii. Mkipisha wageni watulie, tutafurahi sana. Alright, asante sana.
kwa sababu wachungaji ambao wamekuja kutoka madhehebu mengine waliwahi kutambuliwa saa zile walipopewa nafasi. Hivyo basi hii imerahisisha kazi yangu. Sasa hiyo jamaa nilipokuwa hapa, hiyo pastor wa Isecha ni rafiki na ni mfupi kama mimi. Na huyu pastor mwingine na overseer ako pale na kimwari kwa mgako yema mbona? Frank Maravuri. Very good, very good, very good. Ningependa nami kusema abangi nambu ya muri na and by extension na bagaka na ya kule nseyi kura ekinyoro takobe kinyoro ekero bugima bokoera abantu batebe uchambu yo yagenda ekiaero twatire buna limongo eta kweta musomba sigitiga nyora bangi na babiri bakuomana abangi na bekaro bakuomana omonto yo mogo ntebinga uyo mo ayo mo no yu ai anda abangi nambu ya muri na inu esabu ngochere yaba itatima etigo sena ki agolende saulita maete sere buniri Omong'ina yo moga atene kengumbu no yonde kengumbu mbali na turaherera no mogako yoiga abakabara bakora yabeire bobe bache bamongusenga ngotorete rore amachaya mabe ngana boro mogaka bwenge nchije gusonya inche nare ngoma chege bangusoya mbamwiro chimuino abang'ina bali bano bakamanya kubukana bakamanya koererania mang'ana karona atebu ng'ono yo nande ina mumanyiti kwana ina ansira kole mirima sabu ngatebanga ona ngakora gusirinde kiara bunaro yone tiganda bunango kora mbuya muri nkwenyorore kura asege tota bwati chibu lakini watebi bwo mochanda ona nyore tenda bwo onye na mumanyete ngagosembo chaberia korokwa angana muranga buchabiri nguturi gotokorere nao ni gaikorwa baito toire gekake yange ngoto salerio lenja soja korandi mambia bono kanyora murandi timu manyeti ngoikera mure negasi lakini akingakora ndi bano kyabanga noyone nkagenda ngo chiboye ntabwati ngo chikokororo bintu mbire nseyo gusanga ubukomera na biro byo mubo wakoma akabana akora gusi lakini ngayenda go chiboye kana ndabwoye atene inege sheri atene inege asiko agasi siara maja akorutoro boti go chingumbu Omong'ina oria kaona igore geita uchibwoye ekerandora agaka nyumba na inche nakwa na kende nkaba abuyita ekanga isana nkonya gwake sabu nga which is the next move now ngasoka rubwoye ngatire gasinaji kolinere rori ekeki angeto morembe nkerianga na igwete nande lioma na rindi iribuna asata nyumba igacheta koroba agateba ngo muakwa maguto nyasaye onyorire ngoruta chiroboti tali chiroboti chigotoria ko chiroboti chigosaliense akororoba pi abangi nambu ya muri onda buna onga buna muntu osire iribono Omong'ina twachire kurung'ora musomba ngwateba mang'ana manene na inche ona mumanya ekarona acha okora emirimo ona narwari Nyamira town aseme tanasa okora emirimo na acha kona atebeti ng'Omong'ina ori musani osirire abantu atokorera emirimo mbare ekero tokora enjira mokora ebinto twanya kubora igoro ng'a Nyasaye abantu abakonye bamenye ngenchi eri asoko menya kwabo igore bakwe asokora kwabo abantu abange baita benge kene Yesu oyo moyari Omong'ina noyo mobo musibata te nao te banga gagachire kera gutumwa chingeni ngiri bana na ya na kuchibana ye chubia gatemerwe
atanga gachire ngome nyoka ko baka wesa tumu ejumbi matukari ejumbi ya gasabirwe rero ngo sabwire bano anto mwaje mukabona mwaba baba ikaransa gusenga stoy ali bako bekarake ngekeraga chito chino mwana ali akini umuswali yagotebanga to konyara gutanga so muntu akorora gusebana obusibati anoga ngekerare gocha usangie gitanda ekamo negia sana ngo minto ekende negia kemunto minto nekende ekyo mwaga tabania otebanga byarenge amo ikunaine agenda soba akoba chimbe gojisoba lakini ororire gentu bono musubati yote abanga abantu abwo omugaka no Mong'ina akanya kweboria na kibaringi nchi amatuka makena acha naba ekero Mong'ina oli sarangari moyo na muikira matuka ale makena aba no Mong'ina onere nkamanyora matuko nare ngocha na tigerori ao chemismati na cheki nanga ongotira no kuguru nko musangiaria dinde na majikuiba ko gende sinare gucha matebi beke yanga bango tokoreki togende kanisa ge soko Mong'ina une program eri ikire Mong'ina oro Mong'ina bwa masikani Mong'ina bwato bwanchani nasome ki abana baligete abana buna gwatebo musomba abana benke muchiono mugare waikira mwako ndaga sirali seito ikabanga era bwate bangina babire bana bwate ikabanga nkoti bagocha gukurira kabanga nkoti abantu baito munariti okoranga mukunya kurigia mangana amutagita emangana akorete ubu naruko mwanjiti munte gukwana mangana mayanga namwakuri orarire atogo saba ngomorembo benkeria ekere nyangi yaye gokorwa kwama kanyara bantu nchira igo bange emenu batieretie tate gukwana mangana agusamba pagwacha guichana ngigusekireke bono bagate abano ngau koti bagocha gukurira bakorire tikoti bangina baria igete kanyari kana ngamba bere barenka mware gwanja murani umugano buno ibu Mong'ina uyu bamenye indutwa itegotebuka buyu kabiri indutwa teba otentu twakanyora ono tebe ngantu acha ukogamba anya kuro anya gokorire ki korenge ncheyo kore kemo tokonye kemo radio bwanjani bwa Nyasaye buno Mong'ina uyu abeiro tari konyara gwatanana ngano Mong'ina gose no omusubati omonene gomo ayo Mong'ina omuya namuikira Mong'ina gwanchanga baitu you confirm igubana ngana ari mutagitacha ko confirm ndiguche egwenyeria ati confirm igubona gwanchanga nae komenyete nanje tiga Nyasaye nkonya yani you demonstrate the virtues of those who believe in God yale kana maiso marare yani ncherende alimo kwegera na alimo manyarete aba practical yagera abantu baitaba ngekene Nyasaye naro toko bagweke nyoro kwaba nechinda bachoka kwaba nemerumi yoka kwaba ngana teyo ngakiteyo ngane koreta bantange irarwa somo nuo ngana nyarengere Mong'ina araria Mong'ina araria ayo musoma na muri no basio mintabu Mong'ina yo mona araria ukonyakonyegeria umutwe igo gago tehanga mangana ayu tigabe boiko ita mangana mai ora nyore nganere na kali nchira kali ogo sabanga guchakira igarero Nyasaye nkonye nchimbe kyo tagetembe bantu bari kenyora kini bari chimbuga bobe ekaraba kuri eri woka ao korigereria enda yang'anya kai oyabase kondikinde moyo Mong'ina orie ekiago tebe kama bunando jakonyegeri umutu ate ngokora kurumaega bya miniri uchakira igarero ngonchuririnda haleluya mangana gara bere ntagitaba somia baya basome ngana yemo igekurwa ase gitabu gya Injili ya Luka sano nemo 23 na inde tosome Yohana
ikumina kianda emerongo itatu ngana rabuno ngana ina ronta gitego teba tokoru gusaba ya Luka. I said John 19:30 and Romans chapter 6:23. Anata baruka. Ga kina sabiro kwa bira kamuranje. Gesonge kene gusi. Evan. So it's Romans 6:23 and John 19:30. John 19:30 ego teba. Ntage tocha kira barumi sister. Para so disorganized. But I'll be patient with you. Yes. Romans 6:23. Barumi sana nayamo. Nguvia ye amarongo na bitatu. Inasema Romans 6:23. Naki engeria yebibe na makweri. Naki engeria yaki yebibe ngendoki amakweri korende kewa kya Nyasaye kyango kya Nyasaye n'obugima bwa kare na kare obugima bwaliririeri bwa kare na kare ase Kristo Yesu omonene oito obugima bwa kare na kare ase Kristo Yesu omonene oito igonga bugima obwo mboli bwao utatigarioka kwa moitabire Yesu buno motoria bwoma bwao. John chapter 19:30. Tamang. Bana. Kungeberega manya batamangana araso bwenge tusabire family torwa. John 19:30 nasema yes. Erio Yesu agachikonyora chinkuma chinkama kebwati buja baba bantu mbakuruta magina erio Yesu mama tibukura kinyo some ubaka bakobeke boronga yaya anya to konyara tiga lakini ndenda akoegereire ngakigwachaka bana gesome take a deep breath relax and pause and read exactly what is there obeke kiao andabaga sokuje erio Yesu agachia konyora chinkama agateba Yesu agachia konyora chinkama agateba yaikiranire agatureka omotwe agatwekamo yaikiranire egesongo igagoteba it is finished nanchinde tamangana atanabe etogwana kor muino na kiateba na kiengeri agento keke yebibe ngento keke na makweli omong'ina oyo akamanya buya ng'enchira yoka yogotwara gosemeria sobogmo roko moitaba Yesu oyo egetabu kya barumi yateba ng'a kurende ng'eria yakieke na ki na the second part of it ekewa very good very mo basia yamano my brother to gora ndo gwana ni muti atukotarasi wedi eko litu areka ari wedi good ekewa Kenya sange to keke obo mabwali rireri bwakana na kareme yango wetera sengo Kristo Yesu bweka omonyene nande Yesu oyo abanchu neroria okwana moino oteba it is finished Yesu oyo gago kwana mangana it is finished konyo okwanira mangana abumotwe amangana atana limo samani amangana atano gago ja okwana eneri ya sita lingana lya kabere lingana lya saba alikale ekemugo ekobwati totaligere libono lakini asa mangana ya atano elimo igakale gokwanera igoro ya gento keke yogo toreka akara ali asomo saraba amana abayibalenga babere ayo makalira agateba yaya uyo Nyasaye abwo Yesu akamurali yogo toreka kwaliriyeri wakare na kare engana ya kabere ne yago sabanga Nyasaye ubabere ekyagara tibamanyeti ekibakora engana ya gatatu ne engana eli abasongo bagotate word of anguish engana yokorera engana ya kane ne eli yakorera ogoteba the word of suffering ogoteba lama sapakitani Eloi tata na kubakorereki na ki wantigire one engana eyekera gukwana kurwabu ujakirerie ntangani bakeye ya gatano
igara amang'ana y'obororo amang'ana y'omoichano bono gakare gochenjia ase eng'ana eye twasomeru rero ase agoteba yakorire ki yaikiranire yateba it is finished kobori kwane koria ng'antara akora omong'ina oyo twacha koenia ere namaita amang'ana aya akayamanya riri Yesu atebete it is finished akamanya ng'a oyo nyagoteba yaikiranire nere bweka enchera ekene naende obogima lakini ale kubaboria abantu bara abamintu naye takomenya ekenyora bwase omenyete obogima igo omenyete bwekorete emburu gotari na mburu tigamba tebu no gwekore omuntu ng'omanyete araburi ominto ng'omanyete ng'e president negukera obisi chinyingo techiwo gaucharitaire moino nsa igo mwaka onde ta gochikorigerie TV emanya goteba ng'a mugakoritari nainche ngastuka ngekiamuria aiga Tanzania mwagatari mari agechwatiranse mobasi agechwatiranse igokora ng'a nkeboria mobasi ominta asokora kwana ogoke nkiata akwirete riri ari gochikokora etamu yomo etamu entang'ani bono nariko nyasoire etamu ya kabiri nariko nyasoire obwasi bwoborai gamiokera ono mayotanga mbwekora emburu tata obwasi ominto chibesa chiaborete mwakoria korunya gitari ntubande mbare gaiga bakogubobe akorera abumate secha tata baigwe panado tata bagwena mangana mukore buri mukore buri ngano buya bwa Nyasaye munyagoteba haleluya aya gwakorere panado kwaba buya omuntu ndere obwati chinibo chibese chonsi nando irwe nyagetari egwing'inera ari Nairobi hospital ekero omuntu aro araburio mintu akibona ngokora abantu baigwe luga nkokwana gusimba chang'ake bantu mbari bakagitinga gakonyora chiringi 10 abegete muhuko yatachibegeti ebengeka mugajerete omanya koba emburu kabisa gakwaranga iga ageti asinini maraburio mintu abantu kogoronga nkwana ryo kogoro What am I trying to say? Nkintagete goteba igontagete goteba ng'omong'ina urarira era akamanya eng'ana eye it is finished eng'ana eye yaikiranire kobori kwana kweritanga nkiye geikiraniti na mbeyemo amang'ana ari abanetwe kurwe muma enkoro ng'ana ache koiborwa urache kobe mbori ya mwanya bantu ache kobori mwanya bantu ekerago tanga it is finished ekiagaraigwa ase mume nkoro gochakera Genesis to Malachi Abaisiraeli bagatema kobwatani igoro na mwanya bantu egasinya pi mbanyara egasinya pi eng'ana eria egacha goikerana goetera asonya gokwana egwike ya gokwana ng'a it is finished buku yatanga ekera kora goteba igo ngie kaba mogano wagaragi mogano ukaera mogano yore tegente kamo kiaerete nkerianga okobwatani ense na iguru tokoro kegesongo mobasia atonement Elias nyete na amanyinga yechimbori amanyinga ya maruma amanyinga yebingwanza byonsi ekerate banga yaikiranire okobwatani wa wense na iguru ukaba emong'ina yorarire na bosi abara mwegene oyo watebete it is finished mbarara buna ararire igo bakorara asekeregeke awaiting the resurrection morning takawe mburu otayo karonko beka point abanko machiko banga muntu kuomana bana ndemeri gatali kuomana ndi igana lya gacha bana ngire ngora mateka matratero muntu mwenga akoranga someracha karonko masaisia point na banko machiko bekerio gigorake lakini ande igire point ene naki amang'ana aria agaikirana erimo riabo ndirianga okobwatanigwa kwa
mwanya bantu amona tatobo ulio bakwerete igaikirana engana ya gatatu esauli echinsa nelianga esauli nyasaye ale nyasaye muikiranu na mwanya bantaro munyabibe goikarichi kolia ali goikirana. The fulfillment of the law was accomplished. Abu engana ya gatatu nelianga makweli aya beire omobisa omwanya bantu ekera tebete nga it is finished. Ambora mbolinga onga buno yogotoliasa nga kirende amanga kweli yakora enda akya Mong'ina akarogenda Mong'ina oria igatumukire Mong'ina oria tarak Mong'ina oria garaire humanly speaking na kirende na jatoroseria rongori tago toroseria lakini in the economy of God igararira sekeregeke awaiting the resurrection morning. Kero Mong'ina oyo ewiki aje gusira igachiete akaruchi bandu mugondo akabongorora chinkaga tenya akamanya gateba nga chibanda chinga naiga echi etaisi gocha echi esadaka agasira umuntu ina ruta rucha ngana mangana ina ajogete ana buate connection na oyore igoro amagoko no ringa oyore igoro igarengo igarabo karena kare ta buate connection na muntu bwa matuka make uyoraye amana inche igabuate connection noria whose our lives depend on ngana ya kane ebibe bikabu aria asomo saraba ebibe nechinguru chaye mugano yokaera karo Yesu agoteba it is finished igakora lianga bono amangana ya erire engana ya gatano ne lianga ere koba mwanya bantu eliabo ali mwanya bantu ekera akorera ali asomo saraba mobasio mintu igakorera buna mwanya bantu ekera agochori gwakorerwa alionsi igakorera buna mwanya bantu bono the incarnation was fulfilled erengo yora boli mwanya bantu nere Yesu karo musaraba alia agoteba it is finished amangana yo agaikirana bono nale gosorora abana banyosaye nale gosorora ngatata atokonye igakitole moyo twigwire tamangana aya nande ego korobu nyasaye ego korobu nyasaye logo salenda ngatata na nyori ngatimbu ati omanyibondo bwensi timbu ati konyara konde bwensi timbu ati bongaini bondo bwensi na nyori nganaye weka enchira ekene ndo bugima bona bono ngane ria Yesu ntangani akwa na somo saraba anto bageta batanga lero babinyori bantu batatenga baishia bakoranga nyomugusi olengo na batenga baishia bali batujandite kinyora bali goro babo baishia bali bometieme tu kabisa batali kuigwa lero bali nyori abanko baraganga baishia bali baya abaishia bo mo basio minto na maraburio minto noyo maimo geto gotebanga ya onginyore nanda abu ayenanje to gatiga tonya gatanga na baisha
engane yongongi nyore igaunchora the economy round muntu ria kabe saint akingo teberanga ngitinta gitiko nyakaba ase kombe yo konyakaba judgment go kori ngano ngatobe gitaye wekaine yane hatango mugako yo nakabana ringi mutu ambu yuri eyo begete nero nyanje to begete nje kengo soranga linga tata no nyenara ko bwate kasore ndi buna mwanya bantu lendi nje kingo sabanke nga sako konye ako echinguru ako bongaini omoitabe ekiana erweke nchira ekene na indo bugima nande erweka otebire nganko genda tulika enko etanga nenka omungino yamenyire kero mungino wabere myaka amenyire talibo naye kwa amenyire intubuna mwanya bantu our times are limited. Our times are limited in the sense that we do not have finality in our lives. Ndio turase kereke. Lakini tata uyo mungino yegenete. Igaro garengo aro nandara bolirieri kale na kale. Abu esa torosa jiko menera kale na kale. Nale go sorora. Tata atokonya. Tomochore igarero. Ulima kanu minda bano. Akana. Kwani tata mungino yu kumbe tata tu alinga na karoke me marongi biri ni tano ya itiri tata bagwe balenga baga tanga tata nyasaye tokonya tuanche pi nganto bwati bongaini sai tia basini kobori abori mucheshi onde juice musani ona ngatata ine chindaga njiri chikora eta kara barai bale na seita karabara segete ga nchiri chiko moko ajiko rete ora kobori ngatata buna muraba nene nginchiji abegete nyota abasio mintu ekero kori elio muntu yu gwanta ngatata muntu ne tonete kubutata buna muraba kuweiga na kirende mutare goteba endwari ya chirense ya kirikiri moteme chindage chiko senjije kubyake chinyabase ando omoguwo yo omogere sitari tata kalie miralenga daktari untonyale gutamangana na ya nyatai mana ya Mungu tata atenga chindaga chene mobegete situ ngane situ chikali chiko charangeliwa chaso kwa limo lyoka chaenda ande chaira na gocha mwale kuchisokiga ne chiko sendwari tata kulie miralenga ayanto gwata bono iga inu moro chinga naro tubuete mwanche momochore motige mechando ya inesari takanye mobegete chiange nginchi na bantu muri buya tina bagonchi boka kara mwesa gete buna nchembe nyesa gete agasuti gokora ngamura ntambali buya lakini abantu bururu senyore nyora kabaga igamba bura buriga musibuke mo maeresa gutokwa gosanga kai Yesuti anyu kunanywete suti ngatata ndochine busa tata ono igwa tata oyokoro ku Yesu dena ale kwasorora ngana ero abatole mesigo mubwate natali wali okanga abatole mesigo mubwate nabwate meroberie miya ya magimaino omongino omwate bangale ngo omongino omuya omongino galengo omuyenge ncho yaye ekero mabwaye bwabisire ime ya Yesu bono kimokonda chinga chino moko bachimburu kuno mongino nanyorete yaya mababa antaboro ngatata watoira kabagato moyo tokonye bano kitora kenyuru bana bagaka basai batenga mbuya omungina keremensia kabekenyura mungina keremensia mungino wabeira mungino wabera gusenwa kare ganga na kitabera to tuseni abantu banyasai engane elianga it is finished engane elinga mangana korereki igago tebing statement ya monga okobori okwa mwanya bantu kwa ikiranire once salvation ya mwanya bantu in totality gento ngeli getigarite bona ya mona inche nogo itabanga tata obakwe asa gotokorera manene ngabono iga obumwe bwaino mako machora Yesu uli mungino uli achorete ngana inu bwagachirwe na bwabisirime ya Yesu tata tigabe na inu family njabu atokotera tera nkoro mungino yanchire sana njoo na aitagika jeta ke family tuma ko ro saba it's okay problem I still have time here
Otera Kurwe family, as for request. After Karogo Otera kwa wakodi mne family, a pastor balibonsi bara, abalisi balibonsi bara, imba woli moche moitana ne family ye, tumanya okora special prayers to them. Okay. Totere. Onye ndirinche na wate chimbaba anga na iruruka ngiko mochoria babeli chambarole babe no kumbarole amona bande bamenye taroro. Onye ndirinche na wate chimbaba anga na iruruka ngiko mochoria babeli chambarole babe no kumbarole amona bande bamenye taroro. Aye ayirira oye tige ense teri nago semeria ense ngo sambwere aye beke ange se chinchera chonsi eko nuge kobuga tomoro toto monene. Aye ayirira oye tige ense teri nago semeria ense ngo sambwere aye beke ange se chinchera chonsi eko nuge kobuga tomoro toto monene. Vande vasemelia sechini votiavo vanda sechivesa vanda semegoko evimbo sambiete kiagera nebiense gosemelio kuya serietalio monene. Vande vasemelia sechini votiavo vanda sechivesa vanda semegoko evimbo sambiete kiagera nebiense gosemeli okuya serietalio monene. Aye ayirira oye tige ense telina gosemelia ense yengo sambwere aye beke ange sechinchera chonsi eko nuge kobuga tomoro toto monene. Aye ayirira oye tige ense telina gosemelia ense yengo sambwere aye beke ange sechinchera chonsi eko nuge kobuga tomoro toto monene. Nero no mogako togotera mo kolende bwangoiga ngotiga natore kero yo marare imasembera buya korara
serieta lyo monene rero no mogoko togateramo kolende bwangoiga ngotigana tole kero yo marale imasembera buya korara serieta lyo monene aye ayerera oye tigense teri nago semeria ense ngo sambwere ayebeke ange setinchera tionsi ekonuge kobuga tomoro toto monene aye ayerera oye tigense teri nago semeria ense ngo sambwere ayebeke ange setinchera tionsi ekonuge kobuga tomoro toto monene atero kotuaterire gotuatera se amasikania nyagosira ikiagera konyana kwibangire ari gochagotera ekero gikambi yaye igo no musauria gunia na sawa sisi ni asoko motegerera giaman Family members wote, familia nengale ntoli kote banga balia, family members wote. I like the way they operate together as a family. Please come for these very special prayers. Matata andra kuwalinda pastors wote, wazee wa makanisa wote, mwasingira wana familia. Alafu nitaomba Pastor Alice na Mosomba Maravuli na Omowasia. You move, because of the limitation of these mics, you move closer here, the three of you, in Murato Weka Samasabo, on behalf of this family. Pati hapo. Gawete shindani. Yes. Yes, tunaomba na hao watatu Musoma Marafuli, Mowasia na Pastor Waragongo, Pastor Alice Nyakundi. Tutainuka sote kwa ajili ya kuombea familia. Nyesao ito asobuye bwao wetra serietaria Yesu Kristo. Tuachira sole asichinga kichiabono asomoga solero. Tuakwira nirimbi ya mono ekiagara Nyesao ito watoire libaga koba unamalika agoteba Nyasaye ngaigere buya kogenda se nyumba yebirero kubwa kogenda se nyumba yemegoko ono igo tuacha Nyasaye usabere family yomogaka savania bosire Nyesao ito asenka Mong'ina sarango orarete no Mong'ina Kemunto Nyasaye omuibuli omwabo orarire tuachira sole tokorenta family yonsi asobosibwao oye nyura soko yesese ni Nyasaye tuakoba akira Senge ncho yelingana liao liasimege tuasenkeye wetra so wanchwa na wetra saba iboli bali Nyasaye na boigo naenda omonene bwa mabera lingana elindira saba na baye na sabirogo sesenia igora aseliro lyo una abaiboli bali tiga magega Nyasaye itoligenderere kwama Mong'ina oyo iga Nyasaye na ikagwe tigera oborori kagwatana none ensemo yaye yeli 10 na asabire Nyasaye okuyariganie kolia konyare koba gokwira na magega gosesenie nka Nyasaye ntomanyete nga lituko ne mambi yokobokiwa abatanganire Nyasaye ngatumirane na barabuo na asabire ngobuya bwabo toisane osoma bawo ko bagosaba monene gona asabire ngatubwata na somo ikoyomo tobelibo elimo asenge nchoko anilie family yogo sesenia na ende tigebe bikiagera naye bwachikira selingana liao malikao ni gagoteba Nyasaye asaba mobale bagochamo baigwana ine ogwachikire Nyasaye go sesenia
n'obogima botakoera nasabeire nkeyo gosesenia ase Kristo Yesu oyo omotori ito. Amen. Omwanchwana indomu ya tata Nyasaye biya mana tatu itekiagero twanchete buna bana bao nambiya mano ekiagera watogorire aseri goriri nene aseri tukoria rero igotora asengencho yokoba kirori Mong'ina Joyce yo yabaire gakorara korwa asobo ikobwense abana bao asenkeye ono batigaire chintakane kiagera baibuli batiekire korara korwa asobo ikobwense asenchera yabena twasabira omonene kora ncho babwate na indobeli serere oba bisasi chimbaba chiao abo mwalimu abo asoko baorokereria bune bagwenete komenya asobo gimobo ana watu wari gusabanga nonyene kero bakoriya konyoro bosemia twasabira omonene ko bagukorigereri kora ncho obo semi bwabene asobo gimabwabo nambi yamane ikiagara nkeye nigo kwaire telibagarie litangani aroro akigeko geranga nonyene asenkeye obo ikaro bwa omboraro ikiagara ekaru yao yogosasima noera asenkeye wana twasabira omonene goetera asebisie bye binene neli bagaliririe litangani bakoira asobo gimabwabo twasabira omonene tobatiga asobo gimabwabo bonse endera ko baegerera goikekero koira ni boroti bwao era bana bao bararora na mana baibuli babo tochenge na kogoka na kolia manaye asemesenene wana bana bao barura chingongo chonsi bachire ko bakirori twasabire ko bakoira na mabera wabe igora sekero yomo noko bakwa asenkeye koreto morembo monene no goseni gwokonene asubuge mabwakero yomo kabamo na intwe na kugosaba waitu twasabira siri tarigari Yesu Kristo oyoro motori itu. Komenta nayo omaneno ito na nyasao ito yomenyete kare na kare tata ni watu wakire ngambia mone kiagara no nyene kero tuaika tototige tinchara gwa turagirie bia mona Senge jomo sombo yo tokwanira mangana manene naende twanyoreri ngana ryo gateba togo itabe omumotorio ito omorayo ito na obogima bwito bia mona nyasao ita Senge ncho ye familie ye era subusi bwito na intubuna basomba bao koto kubasabira twamanyire nga Nyasaye nkogura masaba y'abana bawo bono baramburira okoboko obasesenie obagitororwa kisaitani atabuye gutagura barende kurwa asori omobe omonene otare na barabuo Nyasaye oba ebisyo na oba amatuka manga sokomenya twakobatigeire ekyara nayo byekora mareriumia umurendiumia nayo byekora abatanga na sobugima bwabo bakogweneraye na barabwaje konyoro bugima bwa kare na kare byamana Senge njo yoboroso bwo gukumya obotwa omeire na kubumanya somuchiyo buna abantu babo bamenyire na kubwamona abayibori be familie yiga Nyasaye to batiga ondoro otakobwateti otari yamonaye otari gogotunyana tata muramburira okoboko kinza jaikire chogotoreka na chiro china chechi tokonyo monene erinde twako kwa eri kurwa semero beriyorio mobe togotunyana ebye katoje konyoro bugima bwa kare na kare katwa gwetigere Yesu kabamo na intwe kubwa mone familie nero twasabire iga nga Nyasaye onde tato kore isiko yemeroberio yao amachikao chinchira chao nobo semi wao twakubatigere na ntutwe twetikira asore musombo yorandia twamutikira asore Nyasaye koranjira ndo mweri ngana rinde agochiko abali banda sarate nene museseni mwechinguru mokobwa mobungaini nejisemi awenera subusu wao ekera gutenda sabantu babo tambe ana sabira seri ya Kristo Yesu munguru ito. Amen. Yamono abasomba ikanye banyeta lirede ngensi neta bereta ngantu aba okoboko nagenda kuya mwikaranse master ceremony at the next move in the program.
Asante sana Mosongo Nyasaye Mopasta asogo twaringana lyobogima namasaba yako rubono ntegete asenge tutoikira abo turwerongori erongori okatokorwa egere tokoro moyegoyo togende koeni omubere gwo Mong'ina bono nkoboria abaminto barwa ekanisa ya Laos ngai mwachi bari mwatera aba ekwayeri ya Laos ngai more nchigo chaigana motokonye Ogesoko Mass Choir, thank you. Gesoko Mass Choir nchigo cha moto sangiri rongori kamaranje na hande bari batumire amana bagambi Mass Choir nchuo tumanye korete family as introduction. Mass Choir ngai more abangina bari ba Mass Choir ngai mwachya baba wirikisa no mutene na buro na nini mokorangerirwa injungo mwensi tigango murandi atobeke sama saba muchake usangiriye gori korogoro tobeke sama saba nyogotera tusabe Nyasao ito ekera bana bao bagoso yeme buka so korera ne family ye amaseseni yao tigabanyore na ndo barende kurwa sama base yeso yoro motori ito bona Mass Choir mokwana ujia saba ntogaria morete rongorigocha na abaminto barega morete gabosie sanera more sane more banda mamoreta ngonta gete kotambua bali bachire muna omweshimi warecho tundo no aramona intwa no yo minto utachino araiga ndete komo ato kwani abantu bamintora bakwanira byamore ntasa moreta ngoro kupita kichano tachi manye kaine bune nyororo ndaiche nachire kurwenga engora yane yabene gocha se family Mong'ina no musani no urenge nende buna bayikira goteba no muntu mwiro geto monene tigato sabenya sabe ke nkoro ya saga ya nche ko burinde kago kyo MCA na temete 2017 nche chigoisa na biyego bono rende 2020 temoche mu support kimorocha na bete namba ibere no mwana ko namba ibere school no mwana Mong'aini ese ko nyore bitabu agasoma na boko nyoro sere namba yemo egento tete ko konya ga seito na mangana isinya gitari musikori isinya gitari seito gaiga okonyore nya gitari none yerange tebwati bintu biyego gobnanga so agari ko make sure ngasinya gitari cheito nchibwate na facilities na twali isinya gitari chinyinge na mangana ya masomo buna bate baba gai baika kuwana tutete support ya masomo seita abana baite basome erinde mami bacho ko babantu baratokonya igoni mpange tenche ntwarete riko nga education day manyaroga abana baite tubarangeri bari bari professional tokuane erinde tunyargo balance mbia mona sana sana ntoro boria ne kurunde sinini 3 mbia mona mheshimiwa sio kurumia 3 mheshimiwa nara omogeni omonene sana okay ndara moa bari batumire mno mituna tumire kwanango mbia mona mo nyakiro waselibawa nanje tigangiriri bageri ntebya abana ba minto pole asogo siria Mong'ina naende lyakabire nkoira libageri ndwa magomba yoyo minto kurukuchulia simigosi ogamba oyo koligie kerogo tobo bunge bwage tutu chache noti iga ante biembate bipore naende noara sike nyangayireke inare ko batebya abantu bage tutu chache yaikirengaki na inumo gwa gatako na gwa mbeye mayoka yoka somo piregeti chenche namba eyagere nayo muntu mutaka onyare goikerwa asese moye chipaseri ekyagera abantu chipaseri bona echigo chakwanyora abantu abataka mbali koewa kwanyonenda abantu bari bwate na wakoewa ayo mutaka utigere bona yaikire ngaki nayo go chencha elindo nyare goikerwa moyo muske Julius Migosi ogamba na tomasiringi chirububere no chirambye musa. Asante mheshimiwa Migosi ogamba ototomera chirububere ndiyamono nando mheshimiwa ndo totomera chirububere chaikira igakoro kwanga onchonga former MCA otomera chirububere chaikira bono gantu gwatomogeni uchire mheshimiwa Recho Otundo
tianga totebie ng'a ngento kia gotosaba lakini maete ngane gacha korera mo na itu oyo kwana gakoro kwa Recho Tundo njenkurwa alinya libali na nche gondo moibo gocho mochioyo igona nche gonacha ntebe pole na ndembe kirori ekero grand mother alire nche ngo sabere familia maya na nente bali aba pastor bonsi asaba abeboigo igo nande kurwa abwo senge jochisa chialire nko rente benga I'm impressed kulige
Sange Makayo Tajinero Kwanere Chairman, Evan Sidema Sesame Education, Eno Moseti Nere Secretary, Chief Taguaro Monyoto Kurumanyansi, Joe Moseti Chate, Jackson Indemo Bos Manyansi, Robert Yonchonga Mainga Chate, Margaret Nekari Monyon Chate, Bena Dialoga Monyon Chate, Kali Ndiki Bosi Rega Soko, Fishmari Mukayo Maribaga Soko, Alfred Panyeka Wata Manyansi, Aisa Konchonga Dok Manyansi, Naomi Ansomu Chate, Faith Kwambuka Makana, Manyansi, Keli Mumanyo Yonchonga Manyansi, Mongera Mayeka Chate, Ebali ni Kwambuka Mikutoka Soko, Jeffrey Panyeka Kibagendi Soko, John Makayana Famu, Kesoko, Robert Maribachache, Amos Moseti Daniel, Kesoko, Daniel Mochachata, Chache, Amos Moseti Maribagasoko, Zipor, Soko, Kapetu, Ugambanya Moko Chache, Cornelius Moseti Ngos Manyansi, Benjamin Sangoro Lima Manyansi, Franco Gongo Mariba Kesoko, Lamek Mariba Chache, Charles Bwari, Osiri Kesoko, Andrew Moriasori Manyansi, Lea Paulino Chachi Manyansi, Joe Makana Kibagendi Kesoko, Lea Mogotu Mala Chachi, Samuel Yunga Kesoko, Samuel Moseti Monyoto Kesoko, Emily Kemunto Monyoto Kesoko, Grace Moramo Monyoto Kesoko, Saira Sabuka Kesoko, Stella Mwangoso Manyansi, Mukaya Mosoti Kesoko, Victor Mayeka Makana Manyansi, Michael Mukaya Moku Manyansi, Samuel Moseti Manyansi, Kyle Morada Kesoko, Peter Moseti Atai Chate, Enoch Moseti Manyansi, Job Anton Manyansi, Benedict Manyansi, Chapet Mainu Morgatache, Rona Kirbobeto Chache, Peter Omaniba Chache, Wesley Nyabari Kesoko, Radio Chache Manyansi, Joshua Moseti Nyamko Kesoko, Solomon Moseti Abuga Kesoko, Alois Nyabari Atai Chache, Evans Nyangela Mukaya Kesoko, Julian Getebama Inga Manyansi, David Yogamba Buga Kesoko, Isaiah Mukayo Lina Kesoko, Nakara Elia Manyansi. Sana 62, asaba ngotore na Nairobi waitane Kenya, ikona mungu kwake nyutai wetia vieta yo mwana wa mungu kwenye kabeti na Nairobi kusisi kwa ni ndiye kwa ratari kwake na bande. Yamono aende Emora yikenene. Asante. Wana timu mjombo wa Tracy ina Gando chenga utwale tebo obuleli ogi ifamili ono naranga kuna jogo na gojaga tigangire li bageri ase wakangambi yamono ase abasani wa mama bali bacha kumolera kuwa asire tichwiki bali kyasirire kyayekire mpaka lero iga akyo yosati okoboko ayi muhuko akarua tubasa kolemerwa Ntolega iga abamurawa mintumbara wabali maiga abamurawa mintumbara wanne we are one in the family. Let us keep that unity in the family. Mong'ina ga chonta ba como pasto como tukuta ngentata aborti mu murangi we na ko kale moeka no masira lakini ga mo chonta nga ngosira pasta fulani akaraki antu bote anga kolira moto akora maskani Mong'ina ne kunyale kana kono el podita de kucha so mheshimiwa makana Ora kole kampeni ya makana peka kama ndio wa nyumbani ndio ndio makana jikora makana wajakanyole pojuli tiyo kama ndio aliase kazo Nairobi abantu bali tebya abana bali Nairobi batikolikwa elienda nyane kalikwa na abandi bali bitu igatikirwa makana tamaite manganayo bono abantu bakalikwa asense neyo lakini makana baba chindu ana likamando bana kwa raja ikibo ana kusomishia mabale ma bali kete abali kukianda anaomba bakora na watu wa kwa kusoma abana bakufutuka kusende kwa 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 Nairobi ngono ile ndio ndani ile mata anyeri kama ngono bakaro ndani mata ile finance zile ngo egere ndani tekime tojore ukumbelengia bakome kuma kogenda kende ngego tonde kubamano kusabira tinga jene egere kenyale ko babamo azike so Kristo abana bali so azike egotira uchigoro bano so atagandamo bya kwa sala sema
Picha zinahitajika hapa juu. Kuja hapa picha zinahitajika. Ndio mapya. Definitely. Nasema mbele mwake nitakuja apige picha ama mmoja wenu akuja apige picha hapa. Picha zinahitajika. Haya karati. Sema nini? Sasa kila somo zake nasema semaje? Nasema sina picha inahitajika hapa, watu wapige picha jamani. Mnasemaje tafadhali? Huku tupige picha. Sabatore. Umuya na ino motongi data nyasai. Wai kirese yabana na indi akaro jako muliga Samora na Joyce Kemunto. Amanyire, a moment like this, emotions will run high. Tuwale kusaba no malimbo owa student friends. Raya program ngikera hatimaye togotogi kyao tata yekera wasemeri weito watikiri kwa wajua sore ayo kwa wita makweli nda kore mia ke asingere Johnson kama weito me agito motoya tabe kwaya Torina ogomenyo Ini kuna wifi so unatangulia. Bravo.
Australia, go ahead, my brother. Considering that we are not going to have that common meetings and slides, but to give you time anonya sai akobera nyasaye bwibiko watende kando yeye uchowe nyumba yo Mong'ina Joyce. Then I want to assure you, another kukwana matukanyuma eka mokebege to bukiri store bukiri Ogatwoni go semenya killing at this kind of situation has been overcome on our behalf. Amen. That is the only thing, my brothers and my sisters. Ego tokora komenyero go semeri yuko ngengane kwora kumaisa mara that we are hopeless as we are. This matter has been addressed by Jesus himself. Nado mogokone pi no ringo Mong'ina Joyce. Ura sengane ayo tikobe nkaya Yesu na mwegeni. Goni manyete ura na inche ingeta ga inde utukona ari goita na musange atwasa kakoma twatira uje kanisa. Na beta nyare kana uja kabana ujimoto. But I am comforted in my heart. And this is the comfort I want to share with you as well. That is a matter of time that our Lord will appear in the clouds of heaven. And we will have a chance and an opportunity to live with our Lord. Not the 71 years to Isiabera minister us. Because as per the story, as per the program, she has been privileged to live with us for the last 71 years. Ato tebire gochare atoire tomenyenera emiaka nemiaka. May that be the comfort of each and every one of us
who had a close relationship. No Mong'ina wetu wa Senge. Kwa nyumba ya kerago. Kitabu kimo chaka no. Isatu muri kyote. Genesis chapter 3 verses 19. Asebigeli asobosi bwao kende byonsi uralie witire ebigeli wikachingaki urairane ase amaroba ekyagera kurwa samaroba no kwarusetigwe gotwakira gutena kando yo musongo nyasaye na iteba niko irorande eke nakiaka mukibiko ndo nya kwanda sana nga Mong'ina oyo amenyire miaka 71 Kosabatore umuya naindo motongi tata nyasaye onyine chinga kicho musunte na beti galite ngana bweko butamero bwaitu musunte bwengenche yiga ekero tugwa kajisabu ngabono eko nyari kana ende tumeno Mong'ina Joyce lakini sare yo ho kwa tugeire
ikero Mong'ina Joyce urwane segia yuko moerio ekera bwato bwa matobu ya mona itato ina ndo mobori oyo ona gwasorra gwaitu kwa niaba y'umuganda wensi koringa tatu muya oreto bwororo oreto morembe oreto chinguru oreto koremia oreto burai boisaina sekeye abana batigiru nyuma ato morembe gwekene atwensi amoto konya kwendera gosemeri butambe agwetiga asura subu gatagati bwense ya tuarire mejano chingenje chonsi atokonye tukuriria somo sarwa butamba omora abo mosemi ito abantu arara kurwa so biko bwense turare kuno Mong'ina Joyce arari tuganyeteri tukuriria ekero gwangurache utoireka nkaze kurira buno gugutabe ase gwatanika gutabe turamena kare na kare ono gendera ko morai bumirugirie ikere buya saba gwitu me akusi yesoro motoria amen kwaya sasa ni kuwapisha hao wenzetu tumefanya kazi ya maana kuanza taratibu Daka. Ameka hivi.